Hola, ¿qué tal, gente de YouTube? Estamos aquí un nuevo video para el canal y esta vez cómo hacer una fogata. El paso 1 es ingredientes como leña, palos, papel, palos, bolsa, botella. El segundo paso es algo encima que se pone en la leña, pasto, como pasto, hojas, hojitas. Tercer paso es poner algo alrededor para que no se salga todo. Cuarto paso es deshaciendo todo alrededor para que prenda, para separarlo. El quinto paso es lo más sencillo, es prenderlo y te sale la fogata totalmente prendida. Y si no, tienes que hacerlo apagar porque se te va todo, ya no hay nada de fogata. No hay nada de fogata. Y ahora voy a mostrar la fogata, pero todavía no está prendida la fogata y voy a entretenerlo. Aquí todo esto no es mío, no es mi casa, no es mi patio. Es el patio, o como decir casa o motel, de mi amigo. Y aquí están todas las cosas que ha hecho su papá. Y qué güey papá que ha hecho todo esto. En vez de ya comprando, ¿ves? ¿Cómo se dice? Yuca. Así que te den podrida todo. Algunos de ustedes no me le ha dado algo podrido la señora que no se ha dado cuenta ni ella. Pero ustedes sí ya que tiene buena vista. Y aquí nos damos cuenta por el detalle. Aquí hay plantas de naranja, de frutilla, de durazno, de yuca, hasta manzanilla. Hasta la hierba de la manzanilla hay aquí. Coleo, cualquier cosa que sea fruta o verdura. Y hay cualquier cosa aquí. Pero ahorita mi primo, mi amigo, está haciendo cosas. Y voy a mostrar la fogata ya que lo ha hecho re rápido porque ha tenido ayuda de alguien tan amado, tan apreciado. Y que otra vez lo puedo mostrar en el canal. Y no voy a decir su nombre para que ustedes vean y se sorprendan. Para que se sorprenda. Ya, ahora voy a mostrar la fogata. Ahí está la fogata, amigos. Lo que está haciendo mi primo. Todo esto es lo que hemos dicho y hemos hecho. Y hemos hecho los pasos que hemos puesto. Y perdón si estoy cerrando mis ojos porque es el humo de la fogata. Ustedes también lo van a sentir porque el humo de la fogata te hace doler los ojos. Y ahorita mi amigo se está quemando un poquito por las chispas que salen del fuego. Y aquí está todita la fogata. Y intentando prender para que ustedes vean. Y totalmente, ya que no hay muchos palos y no hay mucha ceniza, se está apagando. Y lo voy a hacer muy rápido para que no le quite mucho tiempo para que vean el video. Y ahí está. Todo lo que hemos hecho se está apagando. Y lo hemos hecho con ayuda. No crean que lo hemos hecho los dos nomás. Lo hemos hecho con ayuda con un amigo más. Y aquí está. Este es todo el final de esta temporada y voy a mostrar una vez más la fogata que hemos hecho. Y ahí está la fogata. Qué buena fogata, ¿no? Que hemos hecho. Mi primo sí que sabe hacer fogata. Por eso me gusta venir a su casa, porque él me enseña a hacer cosas para que yo cuando sea grande lo haga. Pero con ayuda de alguien, porque no puedo hacerlo solo. ¿No ve que hay algunos videos que dicen hágalo con la actualización de un adulto, ¿no ve? Y algunos dicen que son profesionales. Y aquí, mire el fuego, eso es por las hojas verdes que sale. Mire, qué hermoso, parece un paisaje en el cielo, como en México y en Brasil que sale cositas en el cielo. Qué hermoso, en verdad. Ya, y este es el fin del video. Espero que le den like y se suscriban y activen la campanita y las notificaciones. Y eso es todo. Adiós.